tere laupäeva hommikust , minu nimi on Mart Kallas , algab saade Vana Toomas , kus räägime , kustpoolt Tallinnas tuuled puhuvad . ja saate eest tasub Eesti Konservatiivne Rahvaerakond . täna meil on eriline Pirita päev ja minuga on stuudios täna Pirita linnaosakogu aseesimees Aet Purje , meie erakonna noor liige või mitte noor liige , nooremapoolne liige , aga vana liige juba . tere , Aet . ja tere , Mart , ja aitäh kutsumast . ja Eno Leies , kes on Pirita linnaosakogu sots ja tervishoiukomisjoni esimees , tere , Eno . tere kõigile ka minu poolt . ja täna siis saate esimene pool on pühendatudki täielikult Piritale , kus me räägime siis Piritast , Pirita EKRE-st , räägime elektrihindadest Pirital , räägime ja gaasi ja kõikist küttekulud hindadest ja räägime linnaosakogu tööst natukene ja siis katsume , kui aega jääb , siis räägime ka sellisest , mis Pirita teele jääb , Maarjamäe memoriaali kompleksist , et mis me sellest arvame . kuidas teil Pirital läheb siis , Pirita mehed ? no EKRE-l läheb Pirital paremini kui kunagi varem . Täna oleme linnaosakogus peale 2021. aasta kohalikke valimisi esindatud kahe liikmega ja läheb suisa nõnda hästi , et hetkel on meie erakonna käes linnaosakogu aseesimehe ametipositsioon ja linnaosakogu sotsiaalkomisjoni , sotsiaal- ja tervishoiukomisjoni esimehe koht . ja üldiselt veel nii palju linnaosakogust , et seal on 15 liiget ja siis esindatud on kõik suuremad parteid , nii et kellelgi mingit suurt ülekaalu ei ole , igalühel on seal 2-3-4 liiget . kas te kui aru on saanud , et mis see linnaosakogu üldse teeb ja palju tal üldse võimu on ja mis ta nagu ülesanded on või mis talt oodatakse või ? no ega tal sellistes korralduslikes asjades mingit suurt siduvat võimu ei ole . et eks tema idee kunagi omal ajal loodes on olnud see , et kuna Tallinnas on meil linnaosad ja nende põhjal siis on moodustatud linnaosakogud , et need , kes on siis Tallinna peale sellised suuremad häälte saajad , need lähevad suurde linnavolikokku , nagu sina , Mart , meil ja... . mina ei ole , ma olen asendusliige , ei ole sugugi suure häälte . ja siis , et ilus võrdne esindatus ka linnaosakogudes ja linnaosades oleks , siis sellised väiksemate häältega mehed lähevad ja on esindatud seal . aga samuti linnaosakogus on loomulikult esindatud ka need , kes linnavolikokku sisse saavad . aga see , et ta sihuke väike ja mitte palju tähtsust omav organ on , see ei tähenda , et seal ei oleks palju intriigi ja need , kes sinna saavad , ei arvaks , et nad suurt poliitikat saavad teha ja et nad suuri muutusi endaga kaasa toovad . sest jah , mõni aeg tagasi oli veel seis selline , et siis nimetati seda organit küll halduskoguks , siis oli tal nagu suurem sõnaõigus , aga nüüd on seda järjest kärbitud , et nüüd oleme jah , rohkem nagu nõuandeorgan . aga sellega vaatamata on jah , teinekord intriigid päris suured , nii nagu teinekord on tunne , et ma ei tea , juhiks me mingit maailma suurt valitsust või asja . ja omapärane on ka see , et kuna Pirital on sihuke väike kogukond , siis tihti on lood nii , et mitte need jooned ei jookse ka alati nagu erakondade vahelt , vaid just raskem on inimestel isegi omavahel kokku saada , sest kes kõik midagi teevad , nendel ikka mingid asjad aeg-ajalt on risti jooksnud ja sealt pealt tekib palju sihukeseid erinevaid pingeid . siis erakondade sees isegi või ? Juhtub ka seda teinekord jah . No see on küll huvitav jah . no üldiselt nad kujundavad , need linnaosakogud , arvamuse erinevates linnaelu puudutavates küsimustes ja sellised meetmed , mida nad saavad tarvitusele võtta , ongi eelkõige arupärimiste esitamine linnaosavalitsusele ja linnavolikogule ja saavad erinevat informatsiooni kergemini kätte kui võib-olla tavaline linnakodanik . no eks ta on natukene jah , ütleme , ta on ikkagi ju koosneb tegelikult ju selle linnaosa inimestest , eks ole , kes on konkreetsesse linnaosa inimesed ja väljund on ta kindlasti peaks olema siis volikogu saadikute kaudu , eks ole , et see on siis nagu seda on imelik nimetada rohujuure tasandil , aga kuskil niimoodi ta kuskile jääb seal . jah , et noh , idee poolest ta võiks olla kaugenenud rohkem sellisest päevapoliitikast ja erakonnapoliitikast ja rohkem võiks seal olla sellist kogukonna tunnetust . just nimelt , et noh , et kõik need detailplaneeringud ja kõik , et kuidas nad mõjutama hakkavad no, kogu linnaosa ümbruskonda , kogukonda või midagi , või osa sellest , eks ole , et sealt sellest . jah , et selles mõttes pole seal nagu mõtet teha sihukeseid suuri eraldusjooni
fraktsiooni suure partei poliitika osas, vaid just vaadata, et mis nagu Piritat ja seda ühendaks ja kuidas saaks nagu sealseid asju paremini edasi arendada. Ja samas, eks ole sina enam, et sots ja tervishoiu, et kas seal siis te põhimõtteliselt lahendate seal või arutate, kui suur su komisjon on? Komisjon on 7 liikmeline ja nüüd esmaspäeval tuleb mul see komisjon esimest korda kokku, nii et ma olen ka selles mõttes uus liige, nii seal komisjoni eesotsas kui ka Pirit linnase kogus. Nii et asi hakkab alles tööle minema, aga loodame, et kõik läheb enam vähem plaanipäraselt. Praegu seal mingid suuri vastuolusid meil ei ole ja muidugi siis kõige põleta on teema nagu praegu ka kogu riigis ikkagi sotsiaal- ja tervishoiu küsimustes on see meie elektri, kaasi ja siis kütteindade kompenseerimine. Just, kuda Pirital on teil, mis rahvus räägib? Täna ma sain ka mõned andmed ja üldiselt on nii, et üle 650 inimes on esitanud avalduse nagu interneti kaudu ja 60 inimest umbes on veel need, kes tahavad nagu kohale minna. Ja selleks on võetud siis Piritale ka eraldi üks inimene tööle, aga nagu selgub, siis sellest ei ole väga palju kasu, temast on kindlasti kasu, aga tööd on lihtsalt üle pea seal kuhjunud, kuna kõik, kes sinna kohal lähevad, on enamus nagu vanemad inimesed, kes ei saa võibolla selle interneti asjadega toime, nii et tal tuleb väga palju neid avaldusi pea, et ise täita. Ja siis nüüd ongi, et veebruarist võetakse tööle veel üks inimene, kes hakkab siin neid menetlema. No jah, seal ma kuulsin, kuskid mingi 20 minutit läheb ühe dokumendi menetlemisega aega ja kui seal veel midagi puudu on, siis põhimõtteliselt vanainime jookse peale tagasi, eks ole, ütleme, noh, ütleme, korrusmajadel on võibolla Piritel on neid muidugi vähe, aga korrusmajadel on ju niimoodi, et korteri ühistud põhimõtteliselt peavad kõik arved ümber tegema ruutmeetri põhiseks, eks ole. No see on ikka uskumatu kobarkäkk, et Mart, sa küsisid ka, et mida inimesed siis arvavad. No inimesed on ikka sigavihased, et no Piritel, mis puudutab seda kaugküt, et näiteks meil küll palju neid kortermaja rajoon ei ole, aga üksikud on, näiteks meil on Padriku rajoon, seal on üks kaugküte. Padriku on kaasiküte, eks ole, seal on oma kaasiküte. Kaasiküte katlemaja, see sentraalne on ju seal ja hetkel vaatasin just statistikat, kõige kallim Tallinna kaugküte on Padrikus meil Pirital ja me kohe tuleme järgi ka teise kohaga, kesklinna Pirita trass on teisel kohal oma hinnalt. Jah. Aga Padrikud vist, kas TTP haldab seda? Just. Jah, okei. Okay. Ja üks asi, mis ma tahaks veel nagu selle juures nagu välja tuua, on see, et noh, see inimeste arvuks ja see aeglane menetlemine, sest praegu, kui oli jah, avaldusi vastu võetud umbes 700, siis läbi on neist jõutud vaadata 60. Ja mis on nagu veel kõige drastilisem see, et sain just täna hommiku andmed, 66 avaldus on läbi vaadatud, nendest 46 on positiivselt ja 20 on negatiivsed. Seega üks kolmandik praktiselt menetlemine on täitsa tühja, et see võetakse vastu paperid, vaadatakse läbi, inimesed lähevad kohale ja siis tuleb natukse arust teada, et te ei saa mitte midagi sealt. Väga uskunud. No ja teate, mida see näitab? See näitab ju eelkõige seda, et ka selline jõukam klass on sattunud rünnaku alla ja on tõsises hädas. Ja inimesed, kes on siiamaani kenasti hakkama saanud, peavadki nüüd minema ja paluma abi, peavad minema kirjama seda abi. Ja kui nende sisse tuleb, no see, et nad lähevad sinna juba abi taotlema, see näitab, et nad on hädas, aga nüüd nad ei saa ka seda abi. Ja nüüd me olemegi sellises situatsioonis, et noh, nüüd tulevad peale alates jaanuarikuust need uued kompensatsioonid, aga ega need meetmed on kasutusele võetud ainult selleks, et seda alates septembrikuist kompenseerimist, mida tagantjärgi septembrist saab kompenseerida, et sellelt lihtsalt tähelepanu ära ajutada. Nagu Jüri ütles, et nüüd me tahame rakendada nullbürokraatiat. Ja noh, ütleme teine asja on muidugi see ka, et seal on palju vähem, kindlasti on Pirital väga palju ettevõtjad, eks ole, ja on ka väike ettevõtjad ja sa saad nagu ühelt poolt saad titak ära ja siis tuleb veel teiselt poolt tuleb ka veel riigi käppu mingi järgi ja sa ei kvalifitseeru ka ja noh, see on kudagi niimoodi, et see elu kvaliteet on ikka väga kardinaalselt muutumas. No Eesti riigis ma tunnengi, et üks kõige rohkem rünnakul praegu olevaid selliseid gruppe ongi väike ettevõtjaid. Esiteks on meil täiesti mõistuse vastased koronapiirangud. Ja. Need ettevõtted ei saa toimida, neil ei ole kliente, nad peavad erinevaid piiranguid rakendama. Teisalt nüüd oma energiahindadega nad oma ettevõtlus
inimest töös hoida ei saa ja nad ongi suures hädas. Ja nüüd on nii, et näiteks Pirital suured eramajade rajoonid, inimesed on paigaldanud endale maakütte, inimesed on paigaldanud endale õhksoojuspumbad. No, mida nad nüüd teevad? Lähevadki kerjama abi, aga nagu Eno just siin statistikast välja tõi, nad ei saa seda abi. Ja noh. Teine asi on veel see ka, et mis ma siin olen kuulnud, et näiteks mingid kohviku ja restorani pidajad, et osa inimesi on nii solvunud selle peale, et endalt on seal ukse peal korra nagu seda passi küsitud, eks ole. Ja ta ütleb, et kui nüüd lähevad uksed lahti, ta põhimõtteliselt lähe samasse kohta lihtsalt tagasi. Et siin on tekitatud veel kohutav lõhe nagu kogu ühiskonna erinevate gruppide vastu, mida poleks unes ka näinud, et võivad tekida absoluutselt. Et... No see nädal tõi meile ju erakondade reitingud. Reformierakond on kukkunud tänaseks neljandale kohale ja on ju need just eramajade rajoonid sellised Tallinna kantsid, kus Reformierakond on ikkagi varasematel valimistel suhteliselt tugeva tulemuse teinud. No vaatame ja näeme, mis sellest siis alles jääb. No Pirital oli ka nii, et seni oli Pirital ju kogu aeg Reformierakonna kants nüüd, aga see kord enam ei Pirital kõige rohkem ääli ei saanud. Ma tunnen, kui tagi Reformierakond hakkab maha käima, neil on seal omalised mingid sisepingid, mida ei taha eriti välja vist paista lasta tähendab ja seal tundub, et on mitu leeri, on seal Kaja Kallase tüdrukute punti ja siis on teine ja siis võibolla on isegi kolmaski seal veel sees, et kuidagi üle vaikseks on jäänud ja ma tunnetan, et volikogus on ka see, nad on ütleme suurim oppositsiooni erakond, kes peaks olema hästi kuulda. Üleelisel istungil oli kuulda ainult Kristen Michalit ja mitte kedagi teist. No, aga mida siin oodata on, kui sa ikkagi niivõrd kukud oma toetuses, siis erakonna sees tekivadki erinevad leerid. Yeah. Erinevad osapooled, kes otsivad erinevaid lahendusi ja ega see kokkuleppele jõudmine erakonna sees ka ju nende puhul kindlasti kerge ei ole. Sõimavad üks teist. Aga meie erakonnas on kõik hästi, eks ole? Mina vähemalt tunnetan küll, et praegu meil ei ole siin, mida aeg edasi ja mida me rohkem meid rünnatakse, seda ühtlasemaks me lähme, et alles meil on ilus tore talvepidu, kahjuks mina saan minna ja Eno ka ei käinud. Jah, mul oli ka probleeme nagu, noh nüüd siin jõudsim natuke selle korona teema juurde, siis mina sain ka sellise huvitava kogemuse, et ei pea ole see tõttu minemata, et kiirtest näitas positiivset ja siis läksin tegema meedikumi PCR test ja mis näitas negatiivselt ja see mu peo minek ära rikkuski. No ja minul oli kerge külmetus lihtsalt, et ma ei tea sest asjast mitte midagi. Nii ja lähme siit edasi. Pirita teel on Maarjamäe kompleks ja Pirita osakonnal oli vist kohalikeks valimisteks oli mingi teema sellega ka, et oskad sa minaga täpsemalt seal rääkida, sest ma tean, et sinna nüüd see nädal oli jälle oli Svet rääkis seal midagi, seal on osaliselt on reformimata riigimaad ja siis on linnamaad seal ja kuidagi see kompleks on nagu pooleks, et see küüditatud memoriaal on seal veel omaette eraldi ja kuidagi see kompleks jah, peaks ühtlaseks saama, et aga ma saan aru, et mingid idee konkursi pole vist olnud veel. Me jah, tõesti EKRE Pirita osakonnaga juhtisime valimiste ajal tähelepanu sellele, et meie näeksime ühe lahendusena seda, et seda Maarjamäe memoriaali, seda vana osa, ei taastata niukseks sellises kommunistlikus hiilguses, nagu ta kunagi oli planeeritud, vaid et me annaksime talle täiesti uue tähenduse. Muudaksime kogu seda mõtet selle memoriaali ümber ja annaksime talle sellise isamaalise tunnetuse ja seal on ju tee ääres kõrgub uhke suur selline obelisk. Noh, see, miks mitte sellest teha vabaduse sammas. Kogu see selline memoriaali betoon osa sealt annaks ilusasti uute lahendustega ümber mängida ja miks mitte seal tulevikus riiklikke tseremooniaid ja teisi riiklikke pidupäevid tähistada, arvestades veel, et seal kõrval on ju just ehitatud uus kommunismi ohvrite memoriaal, mis on tõesti ilus kompleks ja kui nüüd teha korda see vana osa liita selle uue osaga, me saaksime täiesti fantastilise paiga sinna. No siis peaks Saksa osa ka kudagi eriliselt välja tooma, sest praegu on seal antud ristid. Aga see on juba natukene erinev. See puudutab seda kalmistut, mis seal taga on. Et me eelkõige ikkagi räägime sellest lagunevast betoonosast, mis sinna tee äärde jääb. Et seda kalmistu osa loomulikult me puutuma keegi minna ei taha. Sest seal on kunstiliselt iseenesest väga huvitav lahendus on minu mõelest, et koonus käed, mis seal on, kus ennem oli
igavene tuli, et see on päris huvitavalt lahendatud igal juhul. On ja tegelikult on ju räägitud ka sellist jutt, et noh, nii nagu ikka nõukogude meil oli, et tehti mingit suurt nõukogude propagandat, aga kunstnikud vaatasid seda asja natuke teise pilguga ja püüdsid sinna ikka midagi Eesti pärast ja midagi muud sinna lisada, et ma arvan, see on praegu selline, et sellest saaks natuke ümber tehes, ümber mõtlesadust päris ilus asja teha, kui ta korda teha, sest praegu on tõesti räämas ja lindid ees ja sinna peale ei saa, et see on nagu meie vändiks häbiplekk. Et sovjetid ei hakka seda mingit kultus... No, paljud inimesed käivad ju oma koerte ja peredega seal jalutamas ja nad on tõesti inimestele ohtlik, ta laguneb igast otsast ja kui tegelikult sellele uue mõtteandele natukene mõelda, siis ei tohiks ka kedagi väga solvata, sellepärast, et omal ajal see objekt jäi ju valmis ehitamata. Oma otstarvet, milleks ta kunagi planeeritud oli, ta ei ole mitte kunagi hakanud mingi täitma. Mingi tribüünid olid kasutuses seal? Tribüünid jah, olid kasutused, isegi olen seal käid kooliga ja siis tuli seal veel mingi aegu alvat igavese tule juures. Just. No ja ega seda on ka erinevate Eesti tähtpäevade tähistamiseks siin ajaloos kasutatud 90-ndatel, näiteks kui Vene väed Eestist välja läksid, siis seda tseremooniat peeti just seal tribüünide vahel. Et kui tribüünid oleks korras, siis me saaks iseenest välisõu teha kasvõi siin oma üldkoosolekud näiteks ära, eks ole. Väga ideaalne koht, ausalt öelda, merevaatega ja puha. Ja see ka, et noh, erinevalt sellest Saksa kalmistust ei ole sinna ju kedagi maetud või see on lihtsalt selline memoriaal, et selles mõttes ei solvada kellegi tundeid, kui seal teha natuke asjad teistmoodi. No on jah, vaja ikkagi selgelt eristada, et üks asi on see kalmistosa, mis seal taga on ja teine on see täiesti inimestele ohtlik ja lagunev betoonehitis seal ees. No vaatame, mis kunstnikud mõtlevad selle peale välja. Rääks Pirita rannast ka kiiresti lõpus põgusalt, et ma nägin üks päev nägin Tallinna uudistes, et Tallinna linnaosa vanem, või Pirita linnaosa vanemal on suured perspektiivid seal Pirital, et ma saan aru nudistide rand juba alles, ise nudist ei ole, aga... No selle rannaga on ka lood nii, et sellest rannapromenadist on vist räägitud peaaegu nii kaua, kui ma sest Pirita asjast üldse midagi tean, et see hakkas juba kunagi 90. aastal pihta, et siin on suur promenad teha, siin on seal vaieldud, et ikka looduskaitse ja jälle teine asi ja niimoodi on ja siis on tahetud selle promenaadiga liita erinevaid suure ehitisi sinne ja elamuid ja muid asju sinna liita, et see asi on kogu aeg niimoodi veninud. Ja eks nad öeldsid nüüd jälle mingit lahendust, et vahepeal ei ta seotud seal merivälja muuli asjadega, mis on tagant ära läinud, et aga midagi tuleks selle teha, jah. Seal minu meest, ma vaatsin seal üks proua pakkus välja, et laud tee võiks olla, et vähe pidulikuma riietusega rannas jalutada kuidagi. Ma mäletan, mingi lahe seda ehitati vist ja see meri viis selle põhimõtteliselt ära, aga see... Sellise toetava infrastruktuuri välja ehitamine on ju igati tegelikult tervitatav idee. Et paneme sinna kenad vetsud, kus suvel inimesed saavad käia, teeme sinna liiva peale iga 500 meetri tagant väikse laute, et inimesed kärudega näiteks pääseksid ligi. Ja. Aga kindlasti, mida me ei toeta, on kogu selle Pirita metsa hoonestamine. Et praegu on ka ikkagi, mina loen seda võiduks, et see sinna taheti ju büroo hoone ehitada, see on see merivälja tee ääres. Nüüd me saime võidu, et sinna tuleb õnneks Confido meditsiinikeskus ja ka sinna esimesele Confido on ikka jubedalt raha, ma tean, siin laiendab mingi igal pool. Et selline meditsiinikeskuse tuleks sinna igati tervitatav ja sinna ühe korruse peale jääb ka autode parkla võimalus, sest praegu esialgsete plaanide järgi see võeti ju üldse sealt ära. Nii et halvas olukorras me ikkagi saime suhteliselt hea lahenduse sellele asjale lõpuks. Nii, aga aeg on lennanud linnu kiirusel või kuda öelda, et lähme korra reklaami pausile ja siis tuleme natuke sarvast tagasi ja siis räägime Tallinna teemadest ja siis on minu ka stuudios vanad tuttavad juba Urmas Espenberg ja Ivan Makarov. Aitäh! Nii, oleme reklaamipausid tagasi ja nüüd on mul külalised vahetund, et nüüd taas stampkunded meil siin Urmas Espenberg ja Ivan Makarov, et tervist teilegi. Ja, tere. Üleile oli siis esimene, selle aasta esimene volikogu. Mis mulje jäi teil sellest? No mulje oli selline... Urmas, mul on esimene jälle. Mul on hääl natuke ära.
häälepaeltega probleeme kunagisest giiditööst, aga noh, püüan hakkama saada, et ikka see kaugistung ikka ei ole see, et ei ole, ei näe kedagi, ei kuule kedagi, kaab vahepeal ära. Sa väga nukrutsesid, et sa Kalle Klandorfi ei näinud. Ja kastid kaovad ära, kuhu hääletas, kuhu vajutada. Kuhu... Ja keegi mätsutas seal alguses. Keegi sööb, keegi joob. Jah, seal pärast läks pärast, tuli üks päris joobes hääl tuli eetrisse ka. Seal oli ka... Ei, seal... Keegi oli väsinud. Seal oli mingisuguses teises fraktsioonis. Tarmo oli ka. Vend, kes kõhvitses end, kratsis end kaenu all. Üks kratsis kaenu all. Nuusutas näppe. See oli ikka... Ma tean, et nalja sai selliste istungitega kõigepealt kojamehega, siis sai Jürgen Ligiga ja see oli vist kolmas selline ere moment. Jürgen Ligi oli põhimõtteliselt volikogus, Tarmo oli vist, siis ta oli riigikogu fraktsioonis või riigikogu selles kaugistamise midagi. Nii ja mis teemad, mis teile meelde jäid? No, see oli mitmed teemad, aga üks oli näiteks, jäi meelde see, et aastakümneid pikendatakse rendilepingud. Ja väga lahtlased tüübid. Ja samadega ikka jälle väga hea rentnik, ei ole vaja mingit konkurssi. Ja. Et pikendame. Ja seal oli veel üks oli magusad krundid üks ka. Oli üks ja noh praegu platsil, mis sa tahad siis ja teine oli kogu aeg me rõhutati aapteek, et missioonitundest ja samas oli nagu rendi hinna vahe oli kui ühel oli 10 rae aapteekis oli siis 10 eurot ruutmeeter, siis kõrval krundil oli siis 36 eurot ruutmeeter. Mm-hmm. Aga üle turu hinna, aga ikka tahetakse. Ja hämmastav, et see pakkumine oli kallim, kui oleks tult konkursiga, aga ikkagi väga sooviti. Ja paeti, et mõndugi rääkida, et sinna ei lasta riigikogulasi sisse, kuna riigikogulased on koronatõendi küsimised kehtestanud, et sa oled niuksed väiksed revolutsioonis tinged ka. Aga siis räägiti veel jällegi järjekordsest sellest Rail Balticu terminalist. Et Rail Balticu terminal, jah, ja kõik kogu see maatükki, see planeering ja liikluskeem seal ümber ja kõik, et kuidagi tundus see asi nii grandioosne ja noh, me hääletasime selle vastu, sest me ei usu see projekti ausalt öelda. Ja... Et jaam on, aga teed ei ole. No see jaamu ja tukti ehitatakse kogu aeg ja neil on ju see Rail Baltica mingi fond või kes ta iganes on või see töögrupp, kes on, nendel on ette nähtud eelarves on kuskil 1 000 000 eurot saab raha aastal, kulutada nagu. Aastas ette nähtud, et nad saavad oma maine kujunduseks kulutada seda raha 1 000 000 eurot aastas, siis me näeme siin raadiosaated on eraldi neil, eks ole kus esineb seal keegi, see sildu ehitatakse, jälle avatakse suure mürtsu ja kärtsuga ja kudagi grandioosne oli see, ja noh, isenesest kui linnaruum saab korda see kole ütleme, see just mis ta on see majaka ja see ristmik ja see tüher maa seal ja kus need koledad krusjovkad on ja seal mingid garaasin ära. Aga need siit ikkagi alles jääma. Ei, aga see läheb mingi, ma ei tea, Svet ütles, mingi kurikuulus baar, grillbaar läheb sealt minema. Ja kurikuulus grillbaar. Ma ei tea, mis ta kurikuulus on, mina ei ole seal käinud. Hansa grill. Mul ei ole, aga midagi tähendab. Hansa grill, aga jällegi raudtee tuleb ümber tõsta, ma sain aru, jah. Või see trammitee? Trammitee, jah, tehakse otseselt. Järjekordselt. Peaks jõngsuselt ühe juures. Mina tuleksin tagasi ikkagi nende rendilepingute juurde, sest väga iseloomulik samm alati linnavolikogus. Nii kui hakkab mingi kahtlane värk, sõike maffia värk, Jevgeni Ossinovki lahkub puldis, annab haamri Kalle Klandorfile ja on täiesti kus ja isegi ei osale arutelus mitte. Just. Ja siis peab ütlema, et jah, need on mugavad partnerid, väga mugavad partnerid, aga tekib küsimus, no öeldakse meile, et nii palju aastaid nad on, miks nad siis ei olnud, eks ju, nii palju aastaid on ainu võimu omanud Keskerakond ja loomulikult nad on teie partnerid, hakkas nad ikka rohkem head partnerid on linnale või Keskerakonnale. No te tee ju vahet ka. Ja no seal on, kui seal hakati natuke, kui hakkad natuke googeldama, siis need rentingud on seal tekinud kuskid Savisaare ja Elmar Seppa ajast ja noh, ega seal jah, seda ütleme, seda asja nagu välja koukida seal kõik ja neid seoseid ja tagasimakseid või ülemakseid või mis iganes. Kõik, mis seal taga on, see on ütleme, see on täiskohaga töö terve aasta aega vähemalt.
aga noh, kui uurimisorganid ei ole huvitatud sellest, ega nemad ei ole tegelikult huvitatud ka sellest, nemad on huvitatud sellest, mis meem kohvikus toimub ja kuidas edasab, et jumala eest sinna keegi sisse ega ligi ei pääseks. Ja võib-olla uueks aastaks, mis on ise loomulik linnavolikogu töös, et kui eelmisel aastal need sotsid tegid veel natukene häält, et oli nagu neid näha. Ei, sotsid on täielikult täiesti elimineeritud, sest nemad teavad veel üks mandaat, ja nende on, laul on lauldud. Nad on jah, praegu hoiavad vaatavad oma peeglist, et jumala eest keegi neist üle hüppaks, aga noh, vaht on see, et ükskord hüppab ta nagu nii. Ja, sest teile ju kuulutati välja, et uus Keskerakonna fraktsiooni liige on see topelt nimega mingi Stenbach Sakjas või mis ta on? Ei olnud Stenbach Sakjas, Stenbach Sakjas. Minu jaoks on alati Stenbach Sakjaks. No Anto Nõunapu, mis ta oli seal? Jah, Rema Krasman. No Anto Nõunapu, Krabi, Lumi, Sak. Kus juures ei suudetud välja nimetada ka, kui lõieti seda. Kus juures seal oli mingi Freudiga seotud mingisugune müstika, et mingil hetkel see, kes ei ole Stenbach Sakjas, see mitte Stenbach Sakjas palus sõna ja kui sõna anti, siis ta ütles, et ta kogemata mingisuguse keha osaga ta seda vajutas, kas küünarnukiga või lihtsalt jäi sinna tukkuma. No ärme jää teemast, meil on täna pool saadet. See on oluline. Veel üks mandaat ja siis on vist kõik. Siis on lenne. Aga sotsiaalabi on vist väga seal oli, see oli, tähendab huvitav teema isenest, mida ma vaatasin, oli ka mingisugune vabatahtlikud, tähendab vanurite aitamine, nende külasimmanite korrastamine, aga ma vaatasin mitte külasimmanite, vaid külaselts oli selle külaseltsi, jah, kodukant ja no et mingi Euroopa sotsiaalfond eraldab äkki miljoni sinna terve Eesti peale. Ja aga seni linn eraldab 2000 igale. Tallinn paneb 4000 transporti peale, et nad taksoga saaksid sõita. No tekis küsimus, aga meil on ju see ühiskondlik transport on tasuta, kuidas siis linn võib eraldada taksoraha? Ja ma ütlen nii siseinfo korras, et ega neid nii kerge leida ei ole, et murelikud oldi sotsiaalkomissionis nende vabatahtlike leidmise üle. No seal ma vaatsin, neil on palgal on 24 inimest selle külaseltsil ja juriidiline aadros endal Otepääl ja kudagi huvitavalt oli see, et see raha kulutamine või see ütleme seltsi tegevus või käive jääki oli korrelatsioonis valimistega, et kohalikele valimistele tõusis ta hästi kõrgele, siis ta 21. aasta algusest läks praktiliselt nulli, siis ta tõusis 21. aasta 4. kvartalist tõusis jälle ülesse ja nüüd me eraldasime praktiliselt raha jälle, tal on seal miljon, eks ole see Euroopa sotsiaalfondist ja täpselt on, jookseb ta niimoodi, et sügisest 22 kuni kevadesse 23, ehk siis märtsis on meil riigikogu valimised, jälle külaseltsid möllavad. Nii et tekis kohe kahtlus, et huvitav, et kui valimiste ajal, et võib-olla need vabatahtlikud, nad aitavad kõiges need vanureid ja invaliide ja kas ja aitavad ka sedeleid täita või tulevad sinna läpakatega, et teeme teile elektroonilise. Ja noh, see sotsiaalabi oli ka, mis me natuke abilinu või Petskina hakkas seal natuke kokkutama iseenest. Ma küsisin, et kuidas siis, et kas see inimeste aitamine nii kui kodus, eks ole, kodustes tingimine inimene kodus põhimõtteliselt, eks ole, vangis vanur, eks ole, või liikumisvõimetu ja sugules lähisugulise ka ei ole, et kus valimiskampaania seal käib ja kodad inimese sinna valite ja siis ta natukene võttis kokkutama. Keegi andis seal hoogu juurde, oli see Kruusime, et võiks Hurgadasse viia vanuri. See oli teise teema juurde. Mõne lennukile praegu pilet maksab 5 eurot. Ja 5 eurot sõidutame. Ja lennukid põletavad niisama kütust ka, et lihtsalt... Aga muide see kojamees ei olnud üldse originaalne. Teate, kus see idee tuleb? No. Aastaid tagasi 5 või 6 Venemaal mõned poliitikud tulid välja ettepanekuga, et nendel pensionäre Venemaal ülal pidada on palju kallim, kui viia nad näiteks üldse pensionipõli veeta kuugi lõunamaale. No see asi oli üldse uus, sellepärast, et näiteks ma olen Rootsis, kus oli 97, oli see majanduskriis oli ja Rootsis tekis hästi palju töötud ja siis oli see Ulof Palme oli maha lastud, aga mingi teine sots oli ka võimul seal. Ja siis tehti niimoodi, et töötud tele
osteti siis piletid Kanaari saartele, et nad puhkaksid oma töötustressist välja, et põhimõtteliselt sotsiaalmaks kõik kinni, täis hooldus. No sel juhul nad leiaks neid vabatahtlikke ehk rohkem. See selleks, aga lähme edasi. Siis oli meil, mis meil veel huvitavad oli seal? Väga huvitav oli selle abilinna pea vastus sinu arupärimisele. Tähendab, arupärimine oli mul selle kohta, et mul on üks vana hea tuttav, kes teeb, on olnud muinsus, Tallinna muinsuskaitses tööl, aga siis maailma vaata pärast, siis ta oli isama liige ja see, kes ta on see muinsuskaitse esimest, ma ei mäletagi Ukraina perega nimega. Ja tema kudagi, ta ei meeldinud tema nagu see poliitilised vaatedest vallandast koondast ära ja siis ta oli teinud mingi uudis, tähendab uurimistööd siin veel Tallinna mingi, kas see oli see, mis on Pärnu maanteel seal, ma ei mäleta, ja küll igal juhul kadunud no näe, nüüd on mälu kinni kõik, kes see bussivirmat pidas meil siin ära suri nüüd. Sarapu varastas tal veel käsikirja ära palust teha ja siis ta varastas ära pani oma nimelt aga raamatu välja. Ja tema käis siis, tema teeb surnuaedades põhimõtteliselt, surnuaedades absoluutselt kõik. Surnuaedade tuuri, jah. Tema teeb surnuaedade tuure, tal on põhimõtteliselt pensioni kui lisa täpselt. Minu kolleeg. Ta teab totaalselt kõik, kus on kõik. Eesti vähegi natuke kuulsamad ja vanad kuulsused ja kõik nii edasi ja isenest on need väga huvitavad ekskursioonid, kui keegi soovib mingi gruppiga tulla ja aga tekkis tähendab suur probleem, et ta juba eelmise koosseisu ajal kurtis mulle, et kalmistutel ei ole toalette, et enamus käijaid on kõik vanad inimesed seal, eks ole ja kalmistud on suured, aga toalette ei ole lihtsalt ja toalettide märgistust ei ole, ei teata inimesed ei tea, kus toaletti tasuvad ja midagi. Ja nüüd ma proovisin siis uuesti, Klandorf muidugi ülpelt vastas mulle, et eelmine kord, kui küsimus oli, siis Klandorf vastas mulle niimoodi, et ta koristas üldse korona ajaks toaletti kalmistult ära, kuna ta leidis, et seal tuleb nakkuse saada. Ja nüüd Svet vähemalt võttis asja. Aga ta saatis sulle huvitava vastuse mulle. Ja. Ma lugesin seda, siis ma tundsin ka alguses, et Vladimir Svetis on vastus alguses on tärganud väikse kuraasikas Volodia ja noh, ta saatis põhimõtteliselt koordinaadid seal, et näete, näiteks Rahumäe kalmistul asub toalett 60 kraadi põhjalaiust ja mingi 56 kraadi lõunalaiust ja natuke paar sama kirdesse ja siis leiatagi täpselt nii vaarde kaart, eks ole tead, et sa lähed otsid üles ja, no, ja oligi terve pool pakkumist oli nagu seda täis. Tagant otsast läks natuke muidugi läks paremaks isenesest ja saalis oli siis ta vabandas väga oma vulgaarse nagu vastuse eest, aga ütles tagasi. Aga meie kiitsime teda. Ja kiitsime tänasi. Ja lubas tegeleda sellega ja lubas ka veedrassid rajada, et need pajutsed plastimassist vetsud ei jääks sinna. Ja ma vaatsin ükspäev Tallinna uudised, siis oli Tallinna elanike seas oli kõige suurem olme mure, kõige suurem, oli just avalike toalettide puudus linnaruumis. Ja noh, need on puudu igal pool siin, just eelmises saateregus rääkisin Piritale, ehk siis Pirita rannast, eks ole, kus on toaletid ka, sinna tuuakse need plasmasplönnid ühekordsed, seal üks mingi käib, paneb pommi maha, siis on põhimõtteliselt kõik teistel kui viilusel. Ja Vladimir Svet muidugi esiteks, no ütleme nii, et teravmeelne inimene, tal on hea huumorimeel ja siis ta lubas ka veel konkreetselt samme astuda. Asja on selles, et Balti jaamas, kell 8 pannakse WC kinni ja kinni läheb selle ka WC, mis asub Balti turuhoones. Just. Ja mida need inimesed peavad tegema? Indias nad laseks vist vabalt, seal on kombeks seal mitte pahaks panna. No, aga Tallinnas vist mitte. Ei, ikka teevad. Ja. Ma nägin ükskord oma silmaga, kui üks tegi seda perroonil. Nüüd lähme küll jule sügavale sisse teemasse. Aga oluline. Ei, olnud teema on oluline, loomulikult. See on nii organismi oma osa. Sotsiaalabi, jah. Urmas, sa käisid vaatamas, kuidas siis Aberstis sotsiaalabi jaotatakse. Aberstis. Ehk siis energia,
mis on energia toetus? Energia toetus, jah. Ja Haaberstis on siis niimoodi, et tööle on võetud kaks lisaametnikku ja oodati kolmandat. Selle töökoht oli, kahel oli siis kabinetid eraldatud, aga kolmandale oli treppi alla tehtud niisugune ajutine. Aga see linnaosavanem kenasti selgitas mulle lahke noormes, nimi kahjuks ei tule meelde, aga... Vahetab nii ruttu seal. Et võetakse vastu, aga mis on probleem? Ja tõetsus ka see põhiprobleemi, et kui nad tulevad paperkandjal esitama seda avaldust, siis nõutakse ka paperarveid, need ei ole aastaid saadetud. Nüüd on need vanurid suundunud siis Eesti Energiat kimputama. Ja see venib ja tulevad, siis kõik tahavad tulla selle paperi õnnikuga korraga, et teha see iga kuu, ei peaks iga kuu käima. Ja nüüd tuli see kolmas meede see riigi poolt, aga see on siis alates jaanuarist, eks ole, kõikide. Nii et noh, siin on tõsine jama on ja bürokraatia, nii et kas keegi üldse midagi kätte saab? No muidugi inimestele, kui kannatab, eks ole, siis põhimõtteliselt võib seal asjad äsja märtsi jätta ja siis esitada nagu jaanuar, veebruar ja märts korraga. Et siis on nagu seda jooksmist on vähem ja mõistlikum ka, aga jah, siis peab olema natuke väike reserv korjatud, et sa ei jää nagu sellega selles suhtes jänni. Ja üldse Tallinnas on 15 000 inimest, kes igakuiselt vajavad toimetuleku toetust, nii et... 15 000 ainult? 15 000 ainult igakuiselt, kes vajavad toimetulekut. Okay. Nii et noh, ma kujutan ette, mis elektri... 15 000 väike number tundub. No need on, kes on avalduse esitanud, seal on terve hulk, kes ei ole esitanud, sellepärast neid vabatahtlikke otsitakse, et nad need memmekesed üles leiaks. Okei, ja siis rääkisid ajaksid mulle vähe ja vali keskerakond. Ja, see no, hakkab varsti lõppema. No veel üks teema oli, mis oli tõstatatud, need oli rotid. Ot see oli huvitav, jah. Ma ise mõtlesin, et kas sellest ei tule isegi mingit kontrolli seal. Tuli täpselt üks rendileping, millele me kõik olime absoluutselt poolt, eks ole. See on kõigile tuntud Nõmme Sõõriku kohvik. Aga siis linnaosa vanem hakkas rääkima, et seal on mingi pisik auk on kuskil põrandal sees, kus temasugune suurmees sisse ei mahu. Ja et see oli ka rendilepingust välja arvestatud. Aga kohalikud naised olid rääkinud, et seal pidi enam rotid. Ja väga palju. Ja rotid mahub seal taugust läbi, eks ole, kui linnaosa vaneme mahub seal taugust läbi, rott mahub lõdvalt läbi. Loodetavasti nad ei ole nii suured kui linnaosa vaneme. Ja kus juures see teema kõnetas väga Jaana Toomi. Jaana Toom kohe võttis väga aktiivselt osa sellest arutelust. Suures ta mulle ei ka kõrva, riivas kõrva, eks ole, ta oleks võinud seda nimetamata, et ta alguses nii korraks tundus, et ta tõi seda nii kujunduslikuna või nii kui sellene nüüd, et värvikamalt ennast väljendada, aga pärast tuli välja, et ikka naised on rääkinud, et seal on rotid täitsa elavad. Et seal ma kardan, et seal on... Kui meid kuuleb Sõõriku kohvikus, siis oodake kontrolli. Sveti kass tuleb kohale tellida, kes augub. Ja ma räägiks saate lõpuks, siis mis ma tegin nüüd see nädal, tegin Sveti Lõue arupärimise. Ja auto omanikud ja autojuhid kindlasti teavad, et Tallinn on igal pool täistopitud liiklustõkked, ehk siis teise sõnaga lamavaid politseinikud ja nad on igasugustes eri mõõtudes, nad on praktiliselt seinana ja siis osad on nii lauged, et sa ei tunnegi neid ja osad on pandud need kaubanduskeskuste parklate maha, kus põhimõtteliselt tümps käib autost läbi niimoodi, et vaatad jälle ja mingi standardit ei ole, et tundub täpselt, et see, mis asfalteerimistöödest on asfalt üle jäänud, siis pannakse käk maa, tehakse enam-vähem nagu aua käebast tehakse valmist, et niuke enam-vähem kandiline ja enam-vähem standardne ja kõik, et seal nagu mingit sellist ei ole, et meil üks liige, kes käis Soomes, oli teedehitustöödel, tema rääkis, et see standard on ise, sest ühe meetri peale tohib 5 sentimeetrit tõusta, eks ole, ja täpselt samuti langus ka ja et 50 kilometri tunnis sa põhimõtteliselt ei tunnegi seda, aga meil on praegu nagu, nad on halvasti märgistatud ja saad on lumega nad ümber lükan, nii et isegi mina olen mitu korda hüppanud. Sahk jääb sinna taha. Just. Ja no kõige hullem on Nunne tänaval, kus on see vana linnas, kus ta Adolfi gümnaasium ees, seal on isegi mõni üks Ferrari jäänud põhja peale kinni isegi. No, see on hästi kõrge. See selleks, aga vaatame järgmises saates räägime, mis vastused me saime. Täna saadan läbi, ma tänan teid ära tulemast ja kuulake meid ikka üle nädala laupäeviti hommikul kell 10. Aitäh. Nägemist.